fáilte ribh Rachel ní ine le bhardal. As dúnó murí baile I gálaí a gunda I chlígí dá Rachel tá sí rang sé sa bhanscoil tá sí gearú Stepaní seannós ó bhí sí séb díana díos dólam sí iad ar dús ó imar mulbhí a Scoil Damhsa Bróga Bríomhar bíonn sí ag canna agus ag seint an fiddle agus an fadog stáin agus deanan sí go leor spórtanna. Bye Rachel. Good